Ауаҩы зныкоуп аԥсҭазаара аниоуа. Ԥсабарала изоужьу аамҭа кьаҿ иалагӡаны ихаҭара шьақәиргылароуп, иҵаураны иахьынӡаилшо ала аԥсҭазаара ишьҭаниҵароуп. Иара дуаҩны дызлашьақәгылаша, ихаҭара, ихаҿра злашьақәирӷәӷәаша, излеиԥшааша џьара акы далаҟазароуп. Аусура, аҭаацәара еиҿкаара, азеиԥш усқәа, аԥсшьара уҳәа рҟны ахымҩаԥгашьа иаша дақәшәозароуп. Ас еиԥш иҟоу ахшыҩҵак ажәала аҳәара мариоуп, агәынкыларагьы уадаҩымшәа убоит, аха аԥсҭазаараҿы анагӡара ус мариам. Аилкаара змаз, зыуаҩышьа ухнахуаз иакәын Аԥсуа радио аредактор хада, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Ахьӡ-аԥша аорден акавалер, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Гари Дорофеи-иԥа Дбар. Уи ихьуаз ачымазара бааԥс 53 шықәса роуп аԥсҭазаараҿы аҿҳәарас инаҭаз. Ԥсыуа хаҵак ишиаҭәоу еиԥш, зхьаа аҩныҵҟала изҵәахуаз Гари Дбар ичымазара изааигәаӡазгьы рахьгьы ицәыригомызт. Ихаҭагьы изхаҵомызт адәақәзаара дшацәымцхәхоз, џьаргьы имҳәацызт дшааԥсаз, аԥсҭазаара игәахшәангьы уаҩы димбацызт. Ҳарҭ абра хәҩык-фҩык нас аҷкәынцәа аҵара еицаҳҵон. Убас иҳәон, шәааи ҳаицлабны иахьа аҵара ԥшьба-хәба иаҳа изауо ҳәа, убас ҳаицлабны хәҩык, даже ашкол аҿы уамашәа ирбон, ҳара ҳакласс еиԥш Гарик дахьтәаз иӷәӷәоу зыҟаӡам, убас ибзианы. Нас иара абри акомсомол, нас усҟан организациа акомсомол аҿы убра еиҳабыс дыҟан, ихьӡи, убраагьы ихы ибзианы иааирԥшит, избан акәзар, уаҩԥсы дизааигәан, уалыр иҭахын, бзиарак ҟауҵар иҭахын, ну, дыԥхьагылаҩын, иахьыҟазаалакгьы есымша. Убас ахашьа ҷыдарақәа иман. Аха иара дыҟаӡам, аха иусумҭақәа рацәоуп, иҟазшьа, ихәыҷқәа ахьынӡаҟоу, аԥсуа дахьынӡаҟоу, иаргьы даанхоит, абас сгәы иаанагоит. Қарҭҟа ҳаныршьҭуазы, ҳашьҭра еиҿкааҩцәас иамаз Владимир Анқәаби Шамиль Ԥлиеи ҳнаганы убыс ҳарҳәеит, шәизыӡырҩлоит Гарик Ҭбар, иаҳа ҟәыӷарыла, ԥсуа ҵасла амҩа шәықәиҵоит ҳәа, убри аҟынтә еиҳабыс ишәымоу Гарик иоуп ҳәа абас ҳарҳәеит. Хымԥада, уа ҳаннеи, ҳара ара аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара ҳалагылан, уа ақырҭцәа дара рзыҟазаашьа усгьы еилкаауп. Еснагь Гарик иҳаиҳәоз уи акәын, шәаламцәажәан, шәгәы инамӡо акы жәбаргьы, ишәычҳа, ҳа ҳахьыҟоу шәхашәмыршҭын, Қарҭ ҳаҟоуп ҳәа абас иҳәон. Убри аҟынтәи ҳара нас ҳгәы иамыхәо акы ҳаҳаргьы ҿаҳҭӡомызт, Гарик ҳаизыӡырҩуан. Аха убыс еиԥш иҟалеит ҽнак хҭыск, аҭоурых, Қырҭтәыла аҭоурых аԥышәара ҳҭиуеит. Гарик аԥхьа днеит аҭак ҟаиҵарц азы, егьырҭ зегьы, астудентцәа зегьы аудиториа аҟны ҳтәоуп, егьырҭ ҳҩызцәагьы ҳаргьы. Менташишвили ҳәа апрофессор азҵаара ииҭоит Гарик, ареволиуциатә қәԥаҩцәа Аԥсны иалҵыз зусҭцәада ҳәа. Гарик раԥхьаӡагьы аҭак ҟаҵара далагеит, Нестор Лакоба, Ефрем Иашба, о, уаанкыл, уаанкыл ҳәа дааникылеит. Нестор Лакоба ареволиуциатә қәԥаҩцәа ҳәа дышԥоуԥхьаӡо, уи жәлар драӷоуп, ихьӡ аҳәара азингьы шәымам ҳәа. Ари Гарик ианиаҳа, жәлар драӷаӡам, жәлар драӷаны дҟазҵазгьы шәара шәоуп, дызшьызгьы шәара шәоуп ҳәа абас аҭак ҟаиҵеит. Ари апрофессор ианиаҳа дузынкылозма, иуҳәо закәи ҳәа, нас аимак-аиҿак ҟалеит, Гарик убри аҟынӡа ҳара уанӡа ҳнызкылоз дузнымкыло, убри аҩыза аҭак иҭара далагеит. Уи иара алекциа данаҳзаԥхьозгьы ииҳәоз игәаԥхаӡомызт, ҳаргьы ҳгәаԥхаӡомызт, аха нас ҿышәымҭан ҳәа имҳәоз аҟынтә иҿаҳҭуамызт. Абри убри дузнымкыло убыс аҭак иҭо днеи далагеит. Уара алекциа аҟынгьы иуҳәозгьы ииашаӡамызт, иуҳәозгьы абарҭ рҭак ҳәа. Ну, абри аԥышәара ииасит аполемика ду ахь. Ус иҳәеит, абра итәоу аԥсуаа, иҳәеит, сара ус сгәы иаанагон, иааӡоу шьоук шәоуп ҳәа, ара абомба хәыҷқәа ҳалатәазаарын ҳәа, абас абри Гарик иҭак убыс ахиҳәааит. Шәыхҩыкгьы ҩбақәа шәысҭоит ҳәа, абас иҳәеит, шәҭак ҟаҵашьоузеи, Қырҭтәыла Аԥсны иахәҭакуп, Аԥсны Қырҭтәыла иахәҭакуп, шәара шәцәажәашьа ииашаӡам ҳәа, ҩбақәа ҳаиҭоит ҳәа ас иҳәеит. Убра дҳалатәан ҳара ҳҩызак, нас акурс аҟны аҵара ҳацызҵоз, Пепи Бачарашвили ҳәа лыхьӡ сгәалашәоит, абри Қырҭтәылатә имҩаԥнагоз аполитика дақырҭуан, аха даҿагылан, абри аҳәаа нырцәтә иадылшәылон. Ус дҩагылан, ус лҳәоит, абра ианысҵеит ишәҳәо зегьы лҳәан, диктофон аацәырылгеит. Арҭ аԥсуаа ирҳәо зегьы ииашоуп, Ҭбар Гарик ииҳәазгьы ииашоуп, егьырҭ ицзырӷызызгьы ишиашоу агәра згоит. Абри еибышәҳәаз зегьы аҳәаанырцәҟа акорреспонденциа сышьҭуеит, абыржәы рыҩбақәа ракәымкәа, хәбақәа рзықәшәмыргылар ҳәа. Ари профессор Манташашвили даашәан ус иҳәеит, ибзиоуп, ибзиоуп, иҳәеит, ари ацҭәа алҳамхап, хәбақәа рысҭоит, ҩбақәа рысҭаӡом ҳәа. Абри афакт ала иаанарԥшуеит, Гарик ҳара есымша ҳнызкылоз, иара абри ианахәҭоу аамҭа азыҳәаны уаҩы дизнымкыло, дацәымшәаӡакәа, ҩба сырҭаргьы егьаурым, сҭырцаргьы егьаурым, аха ишахәҭоу аҭак ҟасҵоит ҳәа абас апрофессор диҿагылан ииҳәаз сара сгәалашәараан есымша инхоит. Гари Дорофеи-иԥа Қарҭ аҵара даналга ашьҭахь ателехәаԥшраҿы аус иуан. Анаҩс арадио аҟынгьы аусура далагоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага мызқәак иусура ааныжьны, Ешыратәи ахырӷәӷәарҭақәа рҿы аибашьцәа рхәы ҟаиҵон. Аибашьраан амассатә информациатә хархәагақәа рус шхадоу азгәаҭаны, Гари Дорофеи-иԥа Гәдоуҭаҟа Аԥсуа радио аредакциахь диаган. Уи дышнеиз еиԥшҵәҟьа иаԥшьигеит адырраҭара «Аԥсны абжьы», аҳәаанырцәтәи аӡыӡырҩцәагьы иҟоу ахҭысқәа дырдырразы. Аибашьра аамҭазы арадио иааннакылаз аҭыԥ даара идуун. Абзарбзан ахымца аҵкьыс амч анеиҳаз ыҟан. Аибашьра ашьҭахь Гари Дорофеи-иԥа дазааԥсон Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиолахәыра еиуеиԥшым аредакциақәа. Акыр шықәса анапхгара иҭон Аԥсуа радио. Аус ицызуаз ишазгәарҭо, уи зныкгьы ихы иаҭәеимшьацызт амаҵура ааныскылоит ҳәа ибжьы ҭыганы ацәажәара. Ԥсабарала иаамсҭашәаз, иусурагьы даҽа знеишьак аиҭомызт. Аҵыхәтәанынӡа уи дымҩақәҵаган, ҭынч ирхааны рыгхақәа рыҵеиҳәон инапаҵаҟа аус зуаз зегьы. Ицәгьазар ҟалап ауаҩы иузааигәоу абык еиԥш иуԥхьаӡо изыҳәан ажәа аҳәара. Абык еиԥш даҳхагылан, ҳазынтәыкгьы ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа ҳамаршәа акра дақәшәон, иахьа иашамкәан ак ҟаҳҵаргьы, убри дҳақәцәҟьан акәымкәаны, еиҳабык арадио сеиҳабуп ҳәа акәымкәаны, ус ҳамаршәа кны, абригьы, абригьы, абри аҿышә иашаӡамызт ҳәа, абас амҩа иаша ҳақәиҵон. Аусура аҟны, исҳәар ауеит, иаамсҭашәаз ауаҩы, иҳалалыз, зажәеи зуси раӡаны ицәажәоз, егьа аџьабаа ҳадибалозаргьы, убри инамырԥшӡакәаны, ҳагхақәа ҳаҳәаны, амҩа иаша еснагь ҳақәиҵон. Аԥсуа радио ашьыжьтәи аефир Гари Дбар иеиҩыжьуамызт. Ибжьы аарлахҿыхны, Уазбақь ахаҵа иахра ашәа иқәшәыргаланы ииҳәоз, изцәырҵуаз ахьаа ахҽра акәзаарын изызкыз. Ҩыза дызмам ауаҩы, мҵәыжәҩада изымԥыруа аԥсаатә даҩызоуп рҳәоит. Уи аганахьала Гари Дбар насыԥ иман. Аҩыза пату иқәҵара, аԥсуа иҵас, иқьабз, иара изы иреиҳаӡоу еилкаарақәан, ахаҳаракра ицәаҩамызт. Сыԥсҭазаараҿы иус хаданы исыԥхьаӡо ачҳароуп ҳәа, ачҳара илан. Абри иара убыс ҟазшьас иман, анхаҩы даниацәажәоз, зҵаарак акәын иҟаиҵоз, зҵаарак ауп ииҭиуаз. Абри ахы даннықәҵалак, анхаҩы ацәажәара даналагалак, иара иажәа далгаанӡа уаҳа азҵаара иҭаӡомызт. Уигьы иажәа инагӡаны далганы убасҟан акәын Гарик иҵегь азҵаара имазар ианиҭиз, избан акәзар, анхаҩы уиԥырхагамхароуп ҳәа иҳәон есымша. Анхаҩы игәы иҭоу иҳәароуп иҳәон есымша. Уи џьара дыриашатәызар, џьара ажәақәак иҭак-ааиҭакны иҟаҵатәызар, уи даҽа усуп, аха ауаҩы азҵаара иҭаны, иажәа иҳәаанӡа уиҿамԥалароуп ҳәа абри есымша иҳәон, Гарик абри иҟазшьақәа убас иҟан. Гари Дбар ихьӡ анаҳҳәо аԥсуа телехәаԥшцәа зегь раԥхьаӡагьы ргәалашәараҿы ицәырҵуа ателедырраҭара «Аӡыхь» ауп. Уи излалаго, нас адырраҭара злархиаз амелодиақәа, иагәылоу анҵамҭақәа акыр ажәлар ирзааигәоуп, ирышьашәалоуп. Еиҳарак «Аӡыхь» гәык-ԥсыкала бзиа ибаны иазҿлымҳау ақыҭаҿы инхо, ақыҭа иалҵыз, уи згәы азыбылуа роуп. Адырраҭара автор илиршон ишьҭыху атема уадаҩрак аҵамҵакәа, азҵаарақәагьы иԥсҭазааратәны, аҭак ҟазҵогьы мыргәамҵкәа, ателедырраҭара аҭыхра, аефир азырхиара. Раԥхьа апрограмма анцәырҵуаз, Ахра иԥсаҭа бзиахааит, Акабагьы иаргьы ишьыригаз ауп. Ҳара Мгәыдырхәаа ҳзыҳәаны аҵеи бзиа дгылт ҳҳәон. Дгылангьы дыҟан, аха нас ачымазаҩра изцәырҵыз ала адунеи иԥсахит. Иашьцәа рҟны дааиуама, Леиаа ҳҟны дааиуама, Жьиаа рҟны дааиуама, Мгәыдырхәа ажәлақәа 72 рҟынӡа ажәлақәа ҳамоуп. Уаҩ дилымхӡакәа еснагьгьы дҳалагылан. Иахьа уажәраанӡагьы ҳала дыхгылоуп иуаҩра аҟынтәи. Аӡыхь апрограмма иҿыҵганы, Егреи Ԥсоуи рыбжьара қыҭас ҳахымнеиц ыҟаӡам ҳәа сҳәарц сылшоит. Ҳаԥсны убасҟаара идузаап, убасҟаара иԥшӡазаап, убасҟаара ибарқьаҭзаап, убасҟаара ауаа бзиа нхозаап. 1996 шықәса инаркны аекран аҟны ицәырҵыз адырраҭара «Аӡыхь» иаразнак ажәлар иртәхеит, ирыдыркылт. Иҳараку усҟантәи аамҭазы иаҭахыз теман ақыҭа аԥсҭазааразы, адгьыл абзиабара апропаганда азура акраҵанакуан. Иахьеиԥш исгәалашәоит, раԥхьатәи апрограмма, усҟан сара ақыҭанхамҩа министрс аус зуан, 96 рзыҳәан, февраль мза азыҳәан раԥхьаӡатәи убри апрограммаҿы, изласгәалашәо ала, идәықәҳҵаз, иҭыхны ауаа идҳарбаз, аҭыԥ аҟынтәи иҭыжьыз ачаи хҵәага амашьынақәа абра Аҟәатәи, Аҟәа иҭрыжьыз убырҭ раԥхьаӡа иганы Мықә ақыҭа аҟын идәықәҵаны убри идҳарбеит, иахьеиԥш исгәалашәоит, Ахреи корреспондентс дыҟан, еицны ҳаицны ҳцеит. Ари иаша азыҳәан иара уи апрограмма «Аӡыхь» ҭоурых хәыҷык иӷәӷәоуп, иҭбаауп, избанда, сгәы иаанагоит сара иахьагьы ибзиаӡаны аус ауеит ҳәа. Алафгьы инаалауан, ицәажәара даараӡа иманшәалан, ауаа анхацәа дырзааигәан цәгьалаҵәҟьа, иаша азыҳәаны. Даннеилак дҿаԥха-ҿаччо днарыдтәаланы, инарыларҵәан ианреиҳәалак, ргәы иҭамгьы днарҟаҵо аҟынӡа убас иҟан. Ари ақыҭанхамҩа анхашәачашәа, адгьыл ақәаарыхра иахьа аҭыӡшәа даара хәыҷык иӷәӷәоуп, имчуп, ихьанҭоуп, аха убри апрограмма убас еиҿкааны иман иара, убри ашьҭахь иҵегь ирзымариахон убраҟа анхара-анҵыра. Ауаҩы ҟәыӷа акры здыруа, насгьы зус иалацәажәо, иус анидыруа, даара имариан аус ицура. Абри иареи ҳареи абри аус ҳаицаҿызшәа абриаҟара иҵаулан идыруан. Џьара ҳаицалгазшәа зны-зынла сиазҵаауан, уара абри анхара аганала акыр уалгахьоума ҳәа, убриаҟара, нас аччара далагон, избан акәзар, ақыҭа ҳмааӡеи иҳәон. Абри убриаҟара еиликаауан. Аиаша шәасҳәап, ари азанааҭ амацара акәымкәа, нас ауаҩра ҳәагьы акы ыҟами, убри убас аԥсуара илыжжуан, убри убриаҟара игәы, абас гәыкала ақыҭа иазлахәари абри иҟарҵаз. Нас абри дыцҳаны дҳабжьан иара. Абри анаукагьы ақыҭанхамҩа иҟарҵогьы анхаҩы иҟынӡа анагара. Нас абри шаҟа ауаҩы иԥыло, шаҟа иҵауланы абри ахәаԥшра аҭаху. Нас нхаҩ бзиак дибар иеиҿикааз, абри ауаа идырбаны даҽа џьоукы иҿырԥшны аус аласыруп ҳәа. Абри аҩыза абас дыцҳа ӷәӷәаны зегьы дҳабжьан. «Аӡыхь» иаҩызаз Гари иуаҩышьа ихнахуан дызҭаауаз аԥсуа қыҭақәа рынхацәа. Ирҿиаратә шықәсқәа ирылагӡаны, иара ишазгәеиҭоз еиԥш, акыр ауацәа ирҳаит. Сахьнеилакгьы џьаргьы ахәра сықәӡамызт, ауаа қьиақәа, ауаа бзиақәа. Раԥхьаҟа зыԥсадгьыл ҭбаахарц, ибарқьаҭхарц зҭахыз зхәаҭ ҩнқәа зфо ауаа, ус иҟоу ӡыругар, удырраҭара ахаҭа ӡырнагоит акәымзар акгьы рхагаӡом. Убас иҟан «Аӡыхь». Иҟоуп иахьагьы. Ԥсуа қыҭак аҿы ҳабла цыԥхьаӡа иахымнеиз адырраҭара ыҟаӡам. Аԥсуа қыҭақәа. Ҳабла цыԥхьаӡа иахымнеиз ыҟаӡам, жәла цыԥхьаӡа зыӡбахә амҳәаз ыҟаӡам. Уи изҭаху, ишиҭаху иҳәа. Џьарак заҵәыкгьы абра сызнеи сымҳәаӡеит, абра сзаанагеи сымҳәаӡеит, иахьабалакгьы ауацәа сырҳаит, ҭынхацәа сынҳаит. Иахьагьы ҳаӡбахә еимадоуп. Ани аиҭани ахәыҷык еиҳагхт акәымзар, иахьагьы ҳаибабоит, зегь сҭынхацәа роуп, суацәа роуп. Анхацәа руҭрақәеи рымхурсҭақәеи аус рыдулара аан, ателехәаԥшра аредакциа ашҟа еиуеиԥшым азҵаарақәа аашьҭны, адырраҭарақәа реиҭарбаразы аҳәара аныҟарҵоз аҿырԥштәқәа маҷым. Адырраҭарақәа рҟынтә ироуаз абжьгарақәа акыр ицхыраагӡан. Шықәсы рацәала Гари Дбар идырраҭарақәа ицҭихуан аоператор ҟаза Ахра Акаба. Уи аамҭаӡамкәан идунеи ахьиԥсахаз Гари аиашьа гәакьа ицәыӡра еиԥш идикылеит. Русеицура раԥхьатәи ашықәсқәа рзы Гари Дбари Ахра Акабеи зышәаага маҷу аӷбақәа ринспектор еиҳабы Ҭенгиз Басариеи иаԥшьыргеит аӡаҵаҟатәи аҭыхрақәа. Абас сгәы иҭоуп, сҳәеит, абри амшын аҵаҟа макьана излаҭаҳхуагьы уагьы сымаӡам, аха исзеиқәыршәозар сҽазыскуеит, ушԥахәаԥшуеи, иҳәан, даара игәаԥханы идикылт. Нас хәыҷык иаргьы дыццакуан, аха даангыланы, дазааҭгыланы убри аус иҵегьы ирҵаулан дҳазхәыцит ишыҟаҵатәу, ишеибыҭатәу ҳәа. Ҳалагеит аԥхьа зегь раҵкыс иаҳзыцәгьаз иара абри иузырбо, иара акамера зҭаургыло. Убри абра знапҟазуа Дейнека ҳәа дыҟан, убри ҳиацәажәон егьин, уигьы ус амала иаҳзыҟаиҵомызт, ҳәарада, аха нас иара шыҟаҵатәыз апроект ҳара иаҳҭеит. Убри ашьҭахь еиқәҳаршәеит иара убри зҭаҳаргылоз. Ашьҭахь ҳкамера ҭаргылан егьин, абри Диаскәыр иахьыҟоу убра аҵаҟа аҭыхра ҳҽазаҳкит, аха ҳкамера аӡаҵаҟа имцо иалагеит. Нас уи ҳаргьы, иаргьы сара аӡхәыҵалара азыҳәан аԥышәа рацәаӡаны исыман, аха Сона ихаан акамера кны егьин ус сҽазысымкӡацызт. Ашьҭахь уа аҭса ҳаԥшаар акәхеит, уи ҳархьанҭеит, иара Гари иҽеилыхны, убраҟа ами дсывагыланы, иара усгьы иара иҟазшьа шыҟаз, ауаҩы даара игәы дақәшәартә еиԥш зҟазшьа цәгьала ибзиаз уаҩын. Знык уи иқәшәаны иҿцәажәахьаз, даҽазнык дызбандаз ҳәа убыс игәы иаанаго убри аҩыза аҟазшьа иман иара, иҟазшьа бааԥсы, аҟазшьа бзиаҵәҟьа иман иара. Ашьҭахь уигьы еиқәҳаршәан, егьин аԥхьаӡа иҭаҳхуаз уи аҟарагьы иҽеимзар ҟалап, аха зегь раԥхьаӡа акәны аӡаҵаҟа аҭыхра ҳалагеит. Уи даара ибзианы иахцәажәақәаз ҟалеит, егьит, иргәаԥхеит, аха усҟантәи иҭаҳхыз ашьҭахь са санахәаԥшлак, уиаҟара ҳгәаҟны иаанаӡомызт, аха зегь акакәын аԥхьаӡа иҭыхын. Гари Дбар дрылахәын ашьхатәи експедициақәа, иагьаԥиҵоит ателефильмқәа «Аҿарпын», «Аҳацҳа», «Шьхабжаҳәын», «Риҵа», «Хәаԥшьха». Иара убас авторс даман хсааҭктәи арадиодырраҭара «Ашьыжь». Гари Дбар изанааҭ аҟны илшамҭақәа рзы еиуеиԥшым аҳамҭақәа иоухьан. Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа ахьӡ иахҵан, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьан. Аилкаара еснагь напхгараҿоума, сықәлацәа рҿоума, суаажәлар рҿоума, еснагь исыман. Иақәнаго аԥсшәа ҳәара еснагь иацын. Убри са еснагь сгәала дууп, сгәаҵаҿы иԥххаӡа еснагь иҟоуп. Абри абас изымҩаԥызгеи, абри абас сыҟасҵеи ҳәа иахьа сгәы ихьызшьо акгьы, фба ҳәа акгьы збаӡом, избо макьана исылымшо сгәы иалоуп акәымзар. Егьыс ихымҩаԥгашьом, исылшон еиҿыскааӡом, еснагь ахәшьара бзиа аман, аилкаарагь бзиа ацын, аныҟәгарагьы. Гари Дбар ҿырԥшыган иахьабалак, аҭаацәараҿгьы, аусураҿгьы, анхараҿгьы. Дзыхьӡарц ииҭахыз рацәан, аха зегь реиҳа игәы иҵхон имаҭацәа иреиҳабу Нара хәыҷы, раԥхьа ашкол ахь лшьаҿа анеихылго, лнапы аанкыланы лынаскьагара дахьымӡар ҳәа. Уи игәыхәтәы зынамӡахеит. Змаҭацәа рзы ааԥсарак знымԥшуаз, аусура амш иалагӡаны изныкымкәа ҭелла рыбжьы имаҳар зымуаз абду игәалашәара лаша иҭаацәа реиԥш иҩызцәагьы ирзынхеит. Гари Дорофеи-иԥа иԥшәмаԥҳәыс Рита Агрԥҳа есшьыжьы аҩнаҭатәи лмаҭацәа рыхҩык рнапы аанкыланы ашкол ахь инаскьалгоит. Иара убас арҵатәқәа анхдыркәшалак аҩныҟа илыманы даауеит. Лара агәра ганы дыҟоуп, лхатә ҩыза дахьыҟазаалак рмаҭацәа илаԥш шырху. Аҵыхәтәан илымшо, ичымазара ԥсцаха инамҭо, аиарҭа данамазгьы, Гара Едбар имчқәа еизганы, кажьрак ҟамҵакәа, дыҩуан, аԥхьаҟа адырраҭарақәа злухша дразхәыцуан. Уи иԥсҭазаара зегьы агәылеигеит акыр ицхыраагӡаз, дзықәныҟәоз аԥҟара хадақәа. Ачҳара, ахамеигӡа, ацәаха. Агәараанра. Гәырам еснагь исаршҭны иҳәон, уажәы акрызысҳәо, абри иоуӡом, баша исызҳәо ҳәа. Иҳәаргьы изуӡомызт. Исчҳауаз рацәан, егьсылаӡом, аха убриаҟара исԥылон. Убриаҟара сышьҭнахуан, убриаҟара иахьа сыҟазаргьы уаҵәы даҽакала шыҟоу сыздыруам. Агәрагарагьы сыман, исыдгылоз ауаа рыгәра анызкылогьы, сыԥсы хнысҵо, убри ала саиааиуан еснагь. Шәагьы иааит, шәакәын иааиуаз сакәӡамызт, аха хәыҷык ахырхарҭа иашақәак, рызкаҿы џьабаақәак шәыдзымбалазар, шәхала шәымҩахнаҳәо џьашәҵа. Аиҩызара ҳаҭырла иныҟәызгоз ауаҩы иацтәи амш ала игәалашәара ҳцәыуадаҩуп. Аха иара иажәа хааи иччаԥшьи иԥсы ҭаны ҳаԥхьа дгылоушәа еснагь ҳалаԥш ихгылоуп. Ауаҩ гәыраз, ауаҩ бзиа Гара Едбар наунагӡа ҿырԥшыганы ҳгәаҵаҿы дынхоит.